rumah ibadah saudara-saudara kita non muslim itu bunyikan toa sehari 5 kali dengan kenceng-kenceng secara bersamaan, itu rasanya bagaimana? Yang paling sederhana lagi, tetangga kita ini kalau kita hidup dalam satu komplek itu misalnya, kiri kanan depan belakang pelihara anjing semua. Misalnya menggonggong dalam waktu yang bersamaan, kita ini terganggu enggak? Artinya apa? Bahwa suara-suara ya, suara-suara ini, apapun suara itu ya, ini harus kita tanya, kesunatannya itu mendengarkan bacaan Quran atau mendengarkan pembaca Quran? Bacaan Quran kan, kamu yakin kan kalau rekaman Quran didengarkan sunat enggak? Sunat, padahal tidak ada yang baca. Karena yang sunat memang mendengarkan bacaan Quran, bukan pembaca, bukan mendengar pembaca Quran. Lah ulama mikir nganti nek kono ora pusing. Ngono mikir abot ngono jebule wong sowan mau njuk pangestune kula pengen buka toko. Waduh. Musibah. Mikir tenan-tenan jebule konsumene mau takok njuk donga perkara buka napa? Toko ben laris. Nek ora laris nyalahno jare dongane ra mati. Nek laris jare perkara dekne telaten buka, aduh seloro kabeh dadi ulama. Mare kula jak istisqa ora pati gelem. Oh niku misale udan jare musim. Nek udan jare kiyaine ra mandi, bareng udan jare wis musim mergo Desember. Lah niki kiai teng daerah kula wis pinter, kerja istisqa karo musim udan do gak gelem. Takok kiai sing ahli falak, iki musim to urung dereng, ampun sakniki istisqa. Yakin kula radio kula niku kiai dadi melok dil-dile niku dadi kulo. Dadi ora kiai sing ahli falak iku. Ampun sakniki iki dereng musim. Demen isin maksudnya. Wah, kiai saiki sudah pinter Kang sedake. Lah dikritik terus ora ono sing nyalami tembak, dikritik tok atau diakali ae. Bareng wis diitung musim hujan kira-kira udane Selasa, istisqa Senin. Mandi Kang rinane udan. Mergo daerah liya sing ra istisqa ya udan juga. Terus ayae. Lho Nabi beda, Kang. Nabi ku iso ngatur malaikat udan, gak wani Kang malaikat. Nabi ku wong paling diwedeni malaikat sak donya. Dadi ketika Nabi khutbah ana wong desa ya Rasulullah halakatil amwal donya rusak gara-gara ana udan ngene-ngene. Nabi tangane diangkat njuk udan malaikat bagian udan terus bingung kabeh langsung udan saat itu juga. Semani sapa? Nah, malaikat itu karena Nabi ngutus udan terus sampai seminggu ora ono instruksi stop. Wah, malaikat terus repot ngadepi malaikat tuh. Wah, akhirnya saiki ora rusak perkara kekeringan tapi rusak mergo sapine untane do katut banjir. Jumat berikutnya ya Rasulullah halakatil amal sakniki rusak malih tapi ora perkara ora ono banyu tapi kebanteran banjire. Wah, akhirnya Nabi ndonga meneh mau didelok tok langit. Allahumma khawalena wala alena mandek. Mulane Abu Hanifah itu menolak sholat istisqa. Dia bilang ketika Nabi dulu itu tidak istisqa, cukup sambil khutbah beliau donga. Tapi Nabi mandi ngerasa istisqa, rasa lapangan, rasa macam-macam. Nabi sing so nandingi Nabi sinten. Nah kita kan akhir-akhir ramandi ya. Satu ilmiah sidik wae. Iki rong musim yo enteni sabar. Ngono jujur wae. Allah kagungan adat ana musim Shawwal, Rabi', Kharif. Musim piro sekawan kita napa lagi? Napa? Iya, sekawan iki. Kharif. Kula ora Arabe Kharif, Rabi', Syita, Shaif. Rabi' ku cara ngene apa? Ora rendeng ya ora ketiga apa kan? Semi. Ora Eropa ya ora mareng ya, mareng. Rabi' labo. Syita musim hujan, Shaif musim ketiga. Difahami terus dadi kiai ku angel. Mulane ulama-ulama sakniki sering berdebat ngoten. Yang penting itu orang 40 mendengar atau khotibnya memperdengarkan. Makanya suara muadzin itu kita menjawab suara muadzin pas suara speaker. Karena kalau sekarang rusak kabeh, sama delok teng kitab fikih misalnya teng Fathul Wahhab, teng Fathul Muin. Orang itu wajib mendatangi Jumatan sejauh mendengar suara muadzin. Nah, tergini sebagai sejauh mendengar suara muadzin. Asumsinya muadzin itu di menara yang tinggi, ma'ahudu is-sauti, suara itu enggak bising. Berarti kira-kira itu hanya sekitar 500 meter.
Ngatos sak kilo nggih, Pak. Mboten nganti kan. Saiki swara nganggo speaker bianter 3 kilo wae. Krungu. Wong nek sound sistemnya apik. Apa wong sing krungu 3 kilo wajib Jumatan di tempat situ, wong di situ yang memperdengarkan 3 kilo nyerang daerah lain. Ya ta ora. Sampeyan ora tau mikir ngono to, wong ora tau dawati ahli fikih. Mulane sakniki menara rapati payu Kang dhisik Rasulullah ngutus menara mergo muadzin menek Kang kados menara Kudus iku riyen muadzin iku menek. Saiki menek ngos-ngosan tok tetep ae padha wae wong ngono nganggo apa? Speaker. Saiki gawe menara speakere gak kok menara wonge ning isor. Riyen iku bedhug kaya menara Kudus gak kok dhuwur Kang. Muadzine mendhuwur, bedhuke dituthuk. Saiki gampang Kang. Speakere ning dhuwur, bedhuke ning isor dituthuk nganggo mic. Wes. Nah, mulane iku al hukmu yaduru mailatihi wujudan wa adaman. Hukum iku nak masalah hukum-hukum sosial ngoten berubah sesuai alasane. Si alasan wujud, si alasan ora ono. Merkarane nak nuruti modern nggih. Apa sing dialami zaman Nabi saiki rubah. Rubah sedanten. Mulane sing ngaten iki al hukmu yaduru mailatihi wujudan wa adaman. Hukum itu bisa rubah. Riyen kesunatan menara mergo dienggo muadzin. Saiki menarane dienggo napa? Dienggo napa? Speaker. Muadzine cukup ning iso. Mula riyen ndelok film-film Fathu Mekah riyen Bilal wis akeh tenan. Pertama adzan teng Mekah niku ora ono menarane. Bilal menek Ka'bah. Mergo anane nggon dhuwur nggih napa? Menek Ka'bah. Kuambine dicuwoplok menek terus adzan. Bukannya tenan tentara-tentara teng kitab nggih sama seperti yang di film-film Ka'bah niku. Mulane wonten tiyang kafir nembe masuk Islam tapi ijek sombong. Muni ngene, bejo bapakku wis mati. La ya rohadal ghurab yas'adal Ka'bah. Ora roh gagak ireng nggahi Ka'bah. Dadi dek nembe Islam tapi utake ijek sombong. Cek bejane bapakku wis mati jare. La ya rohadal ghurab yas'adal Ka'bah. Ora roh gagak ireng munggah apa? Ka'bah. Kaya apa tersiksane bapakku nak menangi gagak ireng munggah napa? Ka'bah. Utek elek. Wis Islam padahal iku kan. Cuma napa? Uteke cek utek kafir maksudnya. Cek sombong apa cek. Menganyaran napa? Ajaran Islam. Paham ya? Jadi kalau suwun sampean enggak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Nggih kula baleni dialeke umume wong. Dialeke umume wong misalnya ngeten contoh yang paling gampang nggih. Wong lu nak kawin, terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan itu dikeloni, dijima lah kamane di hubungan intim. Misalnya malam saat ini malam apa? Senin nggih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rumahnya guys, Zaid malam Senin masih menggauli apa? Istrinya. Dijima hubungan intim. Lalah esok itu pekerangan, esok itu tukaran ekstrim terus pegatan. Ya, pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah. Itu dia harus iddah sampai 3 kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid, berarti bukti tidak hamil. Padahal kalau 3 kali masa suci, berarti minimal dia ngalami 2 kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui iddahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi, bukti ini berkali-kali haid. Paham ya maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya raro artine Quran jelimet minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah tapi nek ora paham blas kan yo sakake Quran terus nerangno jebule. Ora paham. Paham ya? Mun ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim
mubin. Lah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Lane wa kita mungkin demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terus jadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Lalu kalau ulama jeng ben ketemu pangeran mau kepengen ibadah ngeten iki. Kalau tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kalau mau kepinginnya ketemu pangeran, nak Allah nyifati kitabe mubin menjelaskan, ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepengen duwe amal menjelaskan. Itu tadi kalau baleni malih. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh logika yang dibangun Al-Quran, hujah. Ya aku mau malam aku jadi jima, esok tukaran, atau 2 hari lagi tukaran, jenenge wong urip, tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi, ternyata berkali-kali khat sampai 3 kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi ngalami 3 kali masa suci, berarti idahnya selesai. Nah, sampai nakal, anak mani ini jadi Gus, berarti idahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih, berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andai kan tidak ada iddah, malam Senin dijima ambek Zaid, esok Siti dipegat, malam Selasa dirabi bakar, dijima meneh, esoknya pegatan meneh, malam ke-3 rabi meneh. Terus susu-susu ada anak-anaknya sapa jajal? Muni anaknya yang pertama ya rawan radadi, anak kedua ya rawan ketiga, kan gak jelas. Terus kita takok, wong kok DNA Gus, kesuwen agama ono ngentesi DNA barang. Agama aku mau bingung, ben jelas baru atur rohim ada iddah. Ya ada napa? Lah iku maksudnya Quran. Dadi mulane kula nate roh berita orang medis Israel. Itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel ada yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah. Ya mereka mau iddah itu jelas kan. Kalau mindawatil khaid, kalau yang masih khaid, iddahnya 3 kali masa suci. Berarti mengalami 2 kali apa? Gini loh ya. Ini cerita dalam hukum fikih. Ini cerita guyonan. Tapi nyata dalam dialek fikih. Jadi adzan jadi imam Abdul. Tapi ulama sepakat Abdul adzan. Abdul apa? Jadi statusnya muadzin. Ini ada imam, ini dhuwur muadzin. Mereka imam ora ana dalile. Sing ana dalile muadzin iki wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila shalihan wa qala innani minal muslimin. Padahal sing bengok-bengok hayya alal falah itu kan muadzin. Jika ulama ijma sepakat dalam banyak hal sepakat kalau azan itu afdalu minal imamah. Azan lebih afdal dibanding jadi apa? Imam. Nah, ini cerita tentang sarah-sarah diterangno. Biasanya sesuatu yang afdal itu kan dilakukan oleh orang yang afdal juga. Nyatanya Kanjeng Nabi jadi imam, sing azan terima Bilal wong kulit hitam. Berarti kalau orang afdal kan biasanya selalu milih sesuatu yang apa? Tapi nyatanya Nabi kan nggak ada riwayat tahu adzan. Sing adzan itu Bilal. Dari ulama sing dakik itu pinter, lha pinter. Nabi itu sayyidul awalin wal akhirin. Nak Nabi itu sing adzan itu jamaah harus berdoa kifayah. Ya ora sunat muakkad langsung berdoain. Ku sing manggil Kanjeng. Wong Kanjeng Nabi umpama wong wedo mau gawe neteh. Penting ra penting nek sing ngutus Nabi dadi wajib. Ora iso Nabi sing ngutus mendesak mboten ya Rasulullah gawe iso. Maksudnya barang kan penting lah, anak Nabi sing nyuruh kan jadi apa? Wajib, iso Nabi bertaklis. Ya Rasulullah sekiranya anak mendesak nanti saja, ya kan gak bisa. Sebab niku Nabi ra oleh adzan akan bahaya sekali bagi konstitusi Islam. Nah Nabi napa? Adzan. Pak Perko gak itu sunat, jamaah gak itu sunat. Tapi berguna apa? Semua aja kudu lahiran sing loni bujure kudu lahiran, pokoke kudu lahiran. Itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Pak. Mas dari itu. Jadi kita pakai. Tapi untuk kita gede.
Kok ulama sing wani biyen wong alim-alim. Ngeten kula terangno ya. Dalam teori ilmu kewalian ngeten. Ketika zaman itu wis rusak, sebenarnya rusak apa ndak ya teori zaman itu sama ya. Mesti ada kebaikan, ada apa? Keburukan. Nah, kebaikan yang semu ini bareng keburukan yang hakiki. Itu terus ada ulama yang memutuskan apa uzlah karena kebaikannya itu semu. Misalnya bangunan masjid mewah, itu bangunan itu semu. Karena masjid yang mewah itu tidak ada jaminan baik. Karena baiknya masjid itu tergantung untuk iktikaf, untuk ibadah. Sehingga masjid baik itu bisa menjadi baik kalau ternyata dipakai jamaah, dipakai iktikaf, dipakai hal-hal yang baik. Saya nanggut tren-trenan tok masjid desain-desainan apa tentu tidak bisa baik sendiri. Nah di sini ini fungsi bangunan itu nilainya masih nol, masih bergantung kebaikan sejati. Gini itu diisi iktikaf dan nambah jamaah. Nah, ketika masjid dengan bangunan semu itu rawan masalah, sementara ahlul ilmi yang lebih percaya teori tauhid fil qalbi. Oke, sesat tauhid ini cerita ilmiah. Ahlul ilmi itu lebih tertarik cerita tauhid fil qalbi. Pokoknya di jengkal manapun itu ya buminya Allah. Dan saya dimanapun bersama Allah, tidak terikat masjid, tidak terikat dengan pengajian, tidak terikat macam-macam. Sehingga orang-orang yang menyelamatkan mental tauhidnya ini kadang nganggap masjid itu problem. Daripada roh imam, hasud, semua diri ini baik, sing imami wong liya malah repot. Daripada kecoba di masjid. Terus enggak, itu ada cerita paling ekstrim, seorang wali, dia zuriyah Nabi itu hidupnya di dekat Masjid Haram. Itu ratau jamaah di Masjid Haram, itu ini rata wocok. Itu dia tuh dalamnya asli sofa ya, dalamnya Nabi Sikop, yang dalamnya Nabi sekarang jadi perpustakaan. Itu tidak pernah Jumatan. Imam Ghazali ketika beliau masih muda dan beliau masih alim petualangan karena masih muda itu ingkar betul. Ini semua orang tergila-gila sholat yang pinggir Masjid Haram berkejari ke alfi sholatin malah orang bisa tahu apa? Ya, padahal dia alim. Dia alim terus akhirnya Imam Ghazali tidak kuat ditantang debat muhawarah tentang debat. Bah, pasti alasannya nopo. Kan gue ora tau nopo. Ya malah jono to. Musa itu bodoh sesate tadi. Mula mawon salat. Kula sing alime ngene iki salat di jamaah ae dadi makmum. Kula tuh bodoh kula dadi makmum. Wah, terus Imam Ghazali dijawab, aku dhewean iki luwih ibadah timbang makmum ning Masjid Haram. Karena bahaya nyelametno atiku. Nak kumpul ngomong ra jelas itu malah kesusahan. Tinimbang aku jamaah nang masjid apa? Terus Imam Ghazali ku protes iki ora percaya den. Gak marem den. Jika dia ngarang kitab iki termasuk faktor itu dia ngarang yo nak uzlah itu yo ning dhuwur gunung sing kira-kira Jumatan lu dipanggil ra krungu. Dadi dia nak ning pinggire wak nonton perkara. Dadi awene ya kacau. Oh tetep ora percaya den. Dadi maksudnya nak niat uzlah iku aja nantang perkara, nak tetanggan terus ra Jumatan kan bisane sini. Jadi Imam Ghazali ge solusi nak uzlah dhuwur gunung, yo ora krungu azan, ora krungu panggilan-panggilan sosial, sehingga dene uzlah iku pandai. Nah, ketika dia uzlah pantas itu sono pertanyaan iku mau koyo cerita ning Jabal Ali bilang tadi, orang-orang saleh uzlah dhuwur gunung. Tapi ketika dia diberi ilmu misalnya hafal Quran, hafal hadis, terus sing ngisaro karek markaan maklar agama niku. Ngene dinyak sing tukang ibadah, kowe enak-enak ibadah ning kene umat Kanjeng Nabi kok tinggal diulang gendo-gendo. Mikir akhirnya sing uzlah. Di satu sisi dia baik sama tanpa dosa, tapi di sisi yang lain ngembara umat Kanjeng Nabi diulang gendo. Macane terjemah, gegering FM gak karuan. Ayo macane terjemah, gegering FM gak. Ngono tukang ijtihad. Islam kudu sugih, mesti perintah wong haji, wong sok haji mesti wong sugih. Nek ngono Islam ngongkon apa? Sugih. Nyen wong ora agama. Dari sapa Islam ngongkon haji? Islam ngongkon ibadah. Iku bener. Nak wis sugih dikongkon kaji, nak kiri kon sabar cangkemmu ora tau ngaji. Wong nak ora tau ngaji le goblok ora barbar. Ngene Islam iku ngongkon ibadah. Wa ma salatul jinna wal insa illa liya. Itu ora ono ning Quran wong manusa tak gawe kon kaji ora ono. Manusa tak gawe kon ibadah. Tak sing kiri ibadah sabar. Nek rukun barang ora tau wajib. Malah nak kepen kaji dosa. Mergo mesti tomak ngincer wari, malah dosa.
Jadi keliru, misalnya orang ngambil kesimpulan, wong Islam kon sugih, buktinya dikongkon haji, dikongkon zakat. Padahal iso haji nak sugih. Itu keliru. Sing bener wong Islam kon ibadah. Lah ibadah ku nak sing alim ya mulang. Ya sing sugih ya ana kitab haji barang. Sing melarat ya napa? Ya sudah begitu. Umpama sing melarat kena kitab haji bahaya betul. Islam ngawur tenan karuan melarat dikon napa? Bahaya. Padha wong alim kon mulang, sing goblok kon mulang yo bahaya. Kata mulang apa wong bodho mulang ya nyesatno. Lah sing bodho nggih napa? Ngaji. Ya sudah begitu. Lah kalau wong-wong alim do uzlah ning dhuwur gunung, nanti kejadiannya umat diajarkan oleh orang-orang sing gak ahlul ilm. Sehingga uzlah bagi orang alim itu dosa. Terus ada solusi, tapi nak jagongane wong alim wong awam kan ya mesti ganjel. Terus Imam Ghazali jadi solusi, mau kumpul wong pedak mulang. Bedak jamaah, ya sudah bedak-bedak gitu saja. Dan itu saat itu betul. Kalau ini oleh bapak, kalau teng sarang, ya kalau ketemu pas mulang baru gitu. Mus terkenal kalau nak mulang enak, tapi nak ditamani enak terkenal. Mus masyhur, kalau mau tenan. Nah misalnya kalau ramantel bebek tamu ya kurang ajar tenan. Kalau nih wong alim misalnya tamu, misalnya terkenal Gus Pak dengan mandi paling banter ya. Ben haji, jadi sebuah haji 50. Haji 50 rasa jauh, anggar gue ikhlas terus. Sing suka kepen tambah nopo? Sing kepen sing kere kepen suka kere sing suka ra kesampean. Mana aneh wae. Dadi tamu ning kiai ku kacau. Napa? Kacau. Mane kula tak tentang. Kecuali memang saya orang alim ditamoni ditakoki. Gus, bagian umum kok sujud-sujud Gus padahal lambe pinten pasti biro iki sujud pak asul pak. Atakane ngono kelas tenan. Tapi ra ngarah wong nganti mikir kok kono ora. Rofaroen gadas ngeluh. Jadi kalau cerita nanti ketemu. Ini kalau tak cerita wali itu masalah Islam. Mulai zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, ini yang hilang dari orang alim itu memang bangunan. Itu mulai dulu. Itu bangunan itu memang nggak pernah benar. Tapi ya sampean kiasnya zaman saat ini. Pernah lama sekali Ka'bah dipaniati Abu Jahal ya. Termasuk Said Abbas, pamannya Kanjeng Nabi. Ini rumahnya ojo salah paham. Rumahnya tapi ojo salah paham. Lama sekali Ka'bah diurus oleh paman-pamannya Nabi yang masih kafir. Utamanya Said Sinten Abbas. Dan Abbas Abai Abdul bin Abbas, termasuk Abu Jahal. Sehingga 13 tahun Nabi di Mekah itu tidak pernah jenenge nguasai Ka'bah. Kemudian jadi imam. Sekedar sholat di pinggir Ka'bah itu dibroki seletong supaya Nabi tidak sholat pinggir Ka'bah. Jadi cerita kawak sekali, rata-rata orang alim memang tersingkir dari masjid. Sehingga ketika Nabi itu bangga beriman. Ini rumah tenan. Nabi itu lucu. Nabi Sidina Ali bangga mergo napa dadi wong mukmin. Wong mukmin itu orang yang mendiskusikan diri dengan Allah Subhanahu wa taala. Dene ngerasa wujude krana diciptakan Allah, lahire krana diciptakan Allah. Kok mati ya balik ning Allah. Dia dialek gitu terus. Aku duwe nyawa kersane Allah, iso mangan rezeki ke Allah, iso ambekan ya rezeki ke Allah. Dia per detik mendialihkan diri dengan Allah itu tidak terikat dengan masjid, tidak terikat dengan Ka'bah. Tapi kan ngono iku dadekno wong khayal fantasi, wong lamun secara fisik zaman iku ora ono salat 5 waktu, secara fisik sing dinali kluyal kuwi ni sikap. Sikap itu cara kene gang-gang Mekah kluyal itu. Kanjeng Nabi ya padha baturi wong dinali Nabi misal. Lah sementara Sayyid Abbas iku ngurusi Ka'bah, termasuk ngemuli Ka'bah, kiswah itu dikemuli. Terus karena haji itu ibadah yang sudah kawak, sudah zaman dulu. Termasuk orang jahiliyah juga haji, meskipun dengan cara jahiliyah. Niku tiap cara saat ini sudut-sudut mau masuk Mekah, niku disukani sumur-sumur. Supaya orang kalau sesuci dan apa sudah ada. Bolak-balik Sidina Ali mau beremang-beremang kepengen gaya sumur, rakyat sampean ini oke? Kiri. Sampai Nabi dihibur, seli niatul mukmin khairun amalih niat tok wae apik timbang napa? Ngakoni iso. Lan terkenal hadis niatul mukmin khairun napa? Amal. Iku dhisik nasihati Sidina Ali niat tok ora kesam. Apa ngurus Ka'bah dari Baitullah ya ora kesampean, mergo sing wae ya bisa. Iki rumakno tenan. Ben sampean roh bedane wong alim ya ora wong alim. Walhasil terus kayak Sayyidina Ali dapat Sayyid Abbas, lah ya leli iki kok bangga dadi pintu Muhammad sing banggane kok. Nahnu naskil had. Kita itu wong sing nyirami, sing fasilitasi pengairane wong sing ape haji. Wa naksil Ka'bah. Kita itu sing makai Ka'bah. Pokoknya walhasil mereka bangga.
Ini rumono tapi salah paham tenan. Nah, salah paham fatal. Terutama kafir kamu. Sayyidina Ali ditakoni, aku bangga mergo aku iman billah. Ka'bah ra trimo Baitullah, Masjid Haram ya trimo Baitullah. Aku iku urusanku langsung mbek Allah, sing duwe Ka'bah sing duwe napa? Masjid. Tapi urusan mbek Allah kan gak ono sing roh. Tapi nek urusan mbek Ka'bah kan kita privat. Lho niku lucunya ini sampean rungokno tenan. Dulu itu dipakai pembanding kontras antara pengurus Ka'bah dengan imam. Ini tiga ayat aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Dari pengiran la yastauna insyaallah. Mosok trimo ngurusi Ka'bah, trimo ngurusi wong haji, mbok bandingno man amana billahi wal yaumil orang arah banding sing utama sing iman. Mergo dhisik pengurus Ka'bah mesti kafir. Paham ya? Pengurus Ka'bah mesti napa? Padahal ngurusi Ka'bah. Sementara Ali sing iman tapi ra pengurus Ka'bah. Iku dhisik tau dibandingno. La yastauna insyaallah iku ora ngarah kembar. Malah ini pentingnya asbabun nuzul. Umpama kita ora ro asbabun nuzul, ayat itu janggal sekali. Mosok pengurus Ka'bah dibanding nang wong iman. Perbandingan yang kontras. Ya perbandingan sing napa? Kontras. Kalau balene ayat aja'altum siqayatal haji wa imaratal masjidil haram. Aja'altum ana to bandingno sira kabeh siqayatal hajj ing wong sing tukang fasilitasi pengairane wong haji. Wa imaratal masjidil haram sing tukang gawe bangunan masjid haram. Iku kaman amana billahi wal yaumil akhir. Kaya wong sing iman billahi wal yaumil akhir. Ini dari pangeran ditutup la yastauna insyaallah. Bahkan yang akhir ayat sing dalam konteks itu disebut wong sing iman dan jihad itu tetap agama darajatan insyaallah. Luwih dhuwur derajat. Niki rungokno tenan. Nanti ini terkait Islam juga. Nanti sampean akan tahu terkait Islam juga. Sudah begitu. Akhirnya Kanjeng Nabi 13 tahun niku dekat Ka'bah ra iso nikmati salat teng Ka'bah. Niku ngono tenan. Tapi ilmu ini gak boleh terpotong-potong. Bahkan ahli hadis rata-rata meriwayatkan ketika Nabi badhe Mi'raj niku namung sempat diubah teng Zamzam. Itu diambilkan air oleh sinten Jibril, hitosten nggone Adam mat. Mbahnya itu fi baiti umihani. Tenggene baiti sinten? Umihani. Jika minal masjidil haram, minal masjidil aqsa itu rata-rata ahli hadis mengatakan itu tepatnya di rumahnya Umi Sinten. Berhubung Nabi ra iso nguasai Ka'bah, wong nabi-nabi ora kenal Ka'bah, kenal pangeran, terus Nabi malah ngendikan malah diduruk bisa dipasno tauhid. Ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjid. Kabeh bumi itu napa? Ijazar, salah rabbana. Tradisi masjid haram itu ju'ilat lanal ardu kulluha napa masjid. Ya, lah saya iso nguasai masjid. Ada yang didi dua menitan sholat. Lho berarti ini bener apa ujung-ujungnya tidak usah. Yang dua guna ke masjid yang melek kenapa? Masjid. Dan itu jawab Nabi betul. Ju'ilat lanal ardu kulluha masjid. Ben sampean percaya kula bora tapi sampean kok orang ngaji kula ben sampean kelas ngalim kula. Ben sampean. Maksudnya ben ora rapi sombong-sombongan. Ben sing dipaham salah dilurusno semenjak ngaji saya ini. Sehingga kata masjid di Quran itu jarang yang menunjuk maksudnya masjid bangunan. Tapi satu logika, satu keputusan akal terhadap pentingnya sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Bukan masjid dengan makna bangunan. Karena apa? Masjid dengan makna bangunan, ketika ayat itu turun di Mekah itu Nabi tidak sempat nikmati itu. Karena Nabi zaman 10 tahun di Mekah gak bisa nikmati Masjid Haram. Bahkan pengurus Masjid Haram dibandingkan secara kontras ambek kaman amana billah wal yaumil akhir. Paham ini ngono. Ini pernah ada satu cerita. Saya ini yang kitab paling laris di tafsir itu kan Jalalain, karangannya Imam Suyuti dan Imam Mahalli. Itu ditafsiri Imam Sawi. Dan saya di beberapa teks terjemah sudah merubah. Meskipun di Jakarta termasuk yang di Jogja juga merubah. Ayat di surat Jin wa annal masajida lillah. Fala tad'u ma'allahi ahada. Itu trennya rata-rata. Itu kan wa annal masajida lan sak temne pira-pira masjid. Iku lillah kagungane Allah. Fala tatu mongko aja nyembah sira ma'allahi sertane Allah ahadan ing wong siji. Tentu itu janggal kalau artinya masjid dengan makna fisik. Sesungguhnya masjid-masjid bangunan milik Allah. Maka kamu jangan nyembah selain Allah. Harusnya itu kan kalau kata-kata logika urutan dialek kan tidak gitu. Masjid itu milik Allah. Maka jangan kasihkan orang lain. Masjid itu milik Allah. Maka kalau ibadah harus di masjid.
Itu salah, kata Imam Syafi'i itu salah sekali. Yang benar adalah sajadaya sujud dan wamas juga. Dan dalam posisi master, posisi apa? Master. Jika nanti fakta praknya kelihatan benar. Wa anal masajida lan tak temene kelayakan sujud. Wa anal masajida tak temene keharusan sujud. Iku lillah kagungane Allah. Makanya fakta praknya berhubung sujud mau kagungane Allah, falatat umma Allah ya ada, mulane sujud ning wong liyane Allah. Ini tidak nunjuk bangunan. Buktinya terusannya Pak Taprek, salah satu ma'awahi ahada. Maka kamu jangan nyembah selain Allah. Andai kan menunjuk bangunan kan, masjid itu milik Allah, melana aku sholat di masjid. Kan begitu. Paham ya? Nah kenapa ini saya utarakan di sini? Karena Nabi zaman Mekah itu tidak sempat nikmati masjid Haram. Dalam durasi waktu 13 tahun. Bahkan Nabi setelah di Medina itu baru tahun ke-8. Itu bisa menguasai masjid Haram. Lain Sayyidina Ali itu dendam. Gondeknya itu tahu kalah dari pengurus takmir Ka'bah. Mulanya pertama Fatu Mekah, dia ini boleh juru kunci. Jadi Utsman bin Tufal tukang juru. Gondeknya mangkal tahu imannya dibandingkan tukang kunci apa? Wah, golek itu coba paksa. Wes saiki kowe stra pengurus masjid, pengurus aku. Ya pangeran iki seni. Wong ngempet kepengen sholat di Masjid Haram 13 tahun ditambah 8 tahun ya. 13 tahun ditambah 8 pinten. 21 tahun. Dua ape kaul nguasai malah ketika Sayyidina Ali berhasil jupuk kunci apa? Ka'bah. Malah turun ayat innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Ora iso li. Pengurus kunci Ka'bah tetap anak turune Bani Saibah. Lane ning awal Ka'bah ana baju Bani Saibah. Ora iso li. Jadi rasane gremeng dene. Wong ngempet telak itu 21 tahun. Lah tapi sak gremeng mbek pangeran. Pikano, dia gremengnya apa? Lah iku lucune Kanjeng Nabi, mestine Kanjeng Nabi kan ketua takmir. Sayyidina Ali mestine minimal wakil. Lha niku kuncine dikeno. Dikene malih Utsman bin Affan terus balik ke Medina. Kabeh sahabat papan atas balik sampai. Jadi mulai riyen pengurus Ka'bah itu ora tau wong papan atas. Nganti sak niki. Lho ora saiki Sayyid Muhammad itu putune Kanjeng Nabi wong alim alama, iku nak salat kok pojok. Ora imam masjid. Arab. Sayyid Alawi Sayyid Muhammad tidak nomai teng aslu Ka'bah, teng asli sofa kalau nanti kula cek. Mu mboten pengurus Ka'bah. Di anak putune Kanjeng Nabi ku ora pengurus. Udah sing alim karo anak sing alim, sing alim maksudnya. Sing alim tersingkir sadune iki sing alim niku tersingkir. Amane terus rata-rata keluargane Nabi gedeng Wahabi ini kula cerita silsilah. Kumbahe tersingkir lho anak putu kok apa? Karena gue tersingkir cara kelar rono. Tersingkir dhewe. Mboten bener sejarah. Lah kaya apa misalnya kita wong alim terus ibadahnya terkait tempat, terikat tempat dan ruang dan waktu malah loro. Wis ora iso nguasai Ka'bah, ora iso nguasai masjid, kowe ning omah ora dadi masjid, uga kelon nek bojo malah loro. Lane jare kajian iki jogeman omah dadi kuburan. Mulane salat sunat itu ora sunat ning masjid, sunate teng omah. Ning masjid iki ngono iki. Misale bam wakaf tanah, dibeli anak putune ora ngurus takmir. Dibeli sing ngimami wong liya mlepuk bisa ngono ya kowe mangkal. Dadi jamaah mek ngempet napa? Mangkal. Kok kowe ngrasa luwe ngalim, imame ra becus mangkal. Aku ngalim gak imam ngono. Pokoke repot kumpul wong napa? Lah akhirnya ana cerita wong nekat di Masjid Haram iku gak gelem Jumatan, tapi iku perkara dari Imam Ghazali ngono iku berlebihan. Nah, niatullah do ketok meri. Meripat. Kita kok jadi barang kritis lah. Wah, repot nane. Wong kula mawon mboten ate ngimami teng pondok kula mboten ate teng masjid ne. Juga sing ben mbon delengno pangeran di kula ngimami nak derek. Kula sering takoki mbek imam, kesirine apa ra imam. Ora wong alim wis beksiri ra usah takokno. Wong alim bek napa? Siri, rasa bertakon. Sini loh, saya ini trauma sebenarnya. Ini sebagian alasan saya. Saya ini trauma. Sebagian kelompok tertentu yang ekstrim, entah itu karena makhraj tajwidnya, entah karena hukum fikihnya, entah karena hukum tertentu. Mau tenan makmum sing ora sejen. Apalagi kelompok tertentu itu banyak saya menangi di. Saya pernah jalan di Gundong situ, juga di beberapa tempat. Di masjid kalau sholat ya makmum saja. Itu ada kelompok nggak mau makmum. Ya dia sholat sendiri. Alasannya dia tidak yakin imamnya apa? Sah.
Jadi saya ini gentleman, saya ini orang alim, secara tawaduk saya tunjukkan kepada mereka bahwa imam siapa saja tidak problem. Tanda bahasa Indonesia, ini tak pikir. Untuk menunjukkan betapa tawaduk itu penting. Makanya saya ditanya orang-orang, Gus, kenapa jenengan wong alim gak tahu ngimami? Aku nak sekedar tahu ya tahu, tapi nganti saiki kula tembok kula dereng ngimami. Tapi kula janji santri-santri kula kapan-kapan nak mati tak ngimami. Kapan. Gue tak mulai subuh sik. Bariku subuh maghrib, tapi kapan-kapan mbok kapan. Gini loh ya. Ini cerita dalam hukum fikih. Ini cerita guyonan. Tapi nyata dalam dialek fikih. Jadi adzan jadi imam Abdul. Tapi ulama sepakat Abdul adzan. Abdul apa? Jadi statusnya muadzin niku ada imam niku dhuwur muadzin. Mergo imam ora ana dalile. Sing ana dalile muadzin iki wa man ahsanu qalam mimman da'a ilallah wa amila sholih wa qala innani minal muslimin. Padahal sing bengok-bengok hayalal falah itu kan muadzin. Jika ulama ijma sepakat dalam banyak hal sepakat kalau azan itu afdalu minal imamah. Azan lebih afdal dibanding dadi napa? Imam. Nah, ini cerita tentang syarah-syarah diterangno. Biasanya sesuatu yang afdal itu kan dilakukan oleh orang yang afdal juga. Nyatanya Kanjeng Nabi jadi imam, sing azan terima Bilal wong kulit hitam. Berarti kalau orang afdal kan biasanya selalu milih sesuatu yang napa? Tapi nyatanya Nabi kan enggak ada riwayat tahu adzan. Sing adzan sinten? Bilal. Dari ulama sing dakik itu pinter, lha pinter. Nabi itu sayyidul awalin wal akhirin. Nak Nabi itu sing adzan niku jamaah harus berbagi payah. Ya ras sunat muakkad langsung berdoain. Ku sing manggil Kanjeng. Wong Kanjeng Nabi umpama wong wedo kok gak netes. Penting ra penting nek sing ngutus Nabi dadi wajib. Ora iso Nabi sing ngutus mendesak mboten ya Rasulullah gak iso. Maksudnya barang ra penting lah. Anak Nabi sing nyuruh kan dadi napa? Wajib. Ora iso Nabi botak. Ya Rasulullah sekiranya nek mendesak nanti saja ya kan gak bisa. Sebab niku Nabi ra oleh adzan akan bahaya sekali bagi konstitusi Islam. Nah Nabi napa? Adzan. Pak perko gak itu sunat, jamaah gak itu sunat. Tapi berdua apa? Semua acel kudu leren, sing wani bujure kudu leren, pokoke kudu leren. Itu bahaya bagi kelangsungan Islam. Mas dari lho niki pakai yo tapi nek kita gede. Kok ulama sing wani biyen wong alim-alim. Lho, kula sering biyen. Kenapa wong alim wani biyen nek wong rapati ngalim nak mulang ra iso guyon, ora ngalim iku wis meruntus. Maca kitab wis meruntus. Sudah iso guyon. Golek makna golek rujuk guyon piye? Ngadep bisa dipun. Lah nek wong alim kan masalah teke selesai. Dadi iso guyon niku sirine kenapa nek wong alim iso guyon rapati ngalim ra iso. Lah Mustafa roken kok mesti golek lah mate tok guyon tapi guyon piye? Iki macane fude asa padil. Iki rofa nasong. Kemudian kitab juga hilang. Wah, salah. Mana akeh wong cerita bareng khotib pamen nganggo teks sing wis ana, wis anom-anom didelik tok wapok tenan. Jajal wong alim yo tenang ae. Beneran cung khotbah ra ono sing ora iso cepet. Lah tenan. Jadi ini penelitian rata-rata orang alim sing tahqiq itu ya biasa guyon karena dia punya banyak hasanah. Itu para Imam Nawawi itu yang orang Majmu' itu kitabnya 20 jilid itu. Wong kula wingi itu bahasa Arab Bukhari sak juta pitung atus iki Sarah Nawawi 2 juta pitung atus. Wis kakuwati tenan 20 jilid. Iku nek diisi serius tok ora ber. Kudu ana apa? Iya nek cerita iku. Umpama Kanjeng Nabi ku ada bantah-bantahan kok nglibatno sinten Kanjeng. Iya karepe. Nabi ini elok-elokno. Jadi mereka, kenapa sing adzan cukup Bilal? Mereka umpama sing adzan Kanjeng Nabi itu dadi fardu ain. Mulane kados kula niki, lah saniki posisi ulama iku warasatul anbiya. Misale kados kula niku kecangkeman, cung gak eno teh, tetep wong tabrak-tabrakan. Meskipun gawe teh itu tidak mulane kiai itu haram kecangkeman. Iku bahaya. Sale kiai lagi nuruti nafsu, cung omahku kei bunga, kei taman. Santri tetep tabrak-tabrakan. Lah sing repot nak kiai ngrumat dulu santri disentak perkara ngrumat apa? Dulu suruh mbok makani goblok. Repot waduh. Tak jane trimo bulu tapi sing ngomong kiai ini. Terus santri tabrak.
Mana kula tak gawe Gus jenengan kiai ora ben disapi to datang. Aku kuwatir nak ngampus santri perkara wedhus. Lho itu bahaya tuh. Kiai sing rumah bulan cuma wedhus, kiai ngalim lho, nek kiai ra ngalim kan mungkin santri ngrasani. Ah, wah, matane blopor ngongkone hebat. Lho misale kula duwe wedhus. Terus telat mangan udah disebut gak puasa ngamuk rugen. Goblok rugen ngurmat wedhus ngene ra pedhes. Berarti ngurmat mukmin, seorang mukmin itu insan itu afdal minal hewan. Dia mau perkara ke itu gak boleh terjadi. Mulane Nabi itu ora oleh didunya. Sejarah Nabi ora oleh didunya. Bapak Nabi didunya bae mungkin sudah turun goblok. Mungkin yo pakir orang kerepotan. Dawe Nabi titah lho. Lho masalah dawe Nabi titah. Jadi soal rugen balik loh. Rugen hari ini bantah Rasulullah kekasih pangeran. Perkara kon kumat wedhus gak gelem repot. Malaikat nyatete yo repot. Bar Rasulullah Sayyidul Awalin mau perkara ngurusi. Nah, itu kan itu sirine kan apa Nabi dari dunia paham. Tapi kiai niru iki meriang. Ya kita kiai kata dulu lalu ramati itu yo. Cuma kalau yakin nak orang pantas wong alim ra diurusi pangeran. Kalau dari kalau nak doang Gusti dia melarat mon kata. Betul saja dengan tambah. Mungkin nak doang wis pokoke manja be pangeran. Engko nek Gusti yang melarat itu mon kata. Betul saja dengan aku. Kulo niku wong alim pegaweane mulang. Kulo teng Bojonegoro mulang, teng omah mulang, teng sarang mulang, teng kulo niku mulang. Kulo dunya ora pati ro. Ya pun, cuma ini tuh bos tetap roh, kalau nggak marah pun kah? Kan ini keluar roh tenan.